Kema Juliana Dongel, advisor kugain, kazana salam kahintiri. Ahong dungding nisim somthum, August akuna, nisim khat September sunga, VM, Nazareth English School Campus, Gangtizang Saikul muna, inam sunguba, pathin bachoy nalasa Kiloy Khom. Kuki Gospel Artists Association, Huga in Aniway na. Get together, come General Assembly. Kingun ahin na ito kihonin nang mazong ngaylo na naitaa, tao na tatua, alohin na dinga, kung pangte di kahintin di takipain. Kay Pasol Elvis Nelang, Vice President Kuki Gospel Artists Association kangaylo now sang penin chibay kahimolo be nuchung kugate togo na nuyahin mabana kuga matsal na ding le khanto na dingin togo sei khom na le iho limna umintin suting le ta salama kisu limna kisu halna kichip gul si za chom hodong umintin aban le ni tha sem kitawin pakai ti thupi mangcha a thagaw ma kisu hal na jong ding ahin hezi chun ulanaw kichi program lo thina dinga panla so ke dingin ipakai jesu menin kahinti mu ahi pathenin koga pathei bo ta han